Welcome to Official SLTV channel. Please don't forget to subscribe to my channel and share my video and press the red button. Please help me to share my video. Sylvia Blyden. Yu nɔ sho wi pikchɔ dɛn yet to. Yu no se yu na sɛktri. Mi, a kin lɛk fɔ si dɛn pikchɔ dɛn, dɛn raytɔp, yu no, dɛn keynote messages ɛn ɔl dɛn tin ya. Sylvia Blyden. Fritɔŋ we yu bɔn, na de sɔm ɔf wi bɔn. Ɛn wi na wan pati pikin dɛn. Wan pati APC pikin dɛn, we dɛn bɔn mit APC. We dɛn kin se di radicalism. Na insay os, na de dɛn de tich yu. Radicalism pan bad de, radicalism pan gud de. Mi, Memunatu Kopa Kamara, to mi mama say, to mi mama say o, I am the very first grandchild. So I was spoiled. Spoiled in a sense, I spent most of my time with my grandparents. Ɛn we yu want fɔ no di gɔsip o, di stori dɛn o, gud o, bad o, yu pikin, na we yu de wit ol pipul dɛn, especially your grandparents. Bikɔs we dɛn de go, na yu dɛn de ol an. We dɛn tɔn so, na yu an dɛn de ol. We dɛn tɔn so, na yu dɛn de bamba fɔ go wit. A si di we di APC pati dɛn bin de kam, we dɛn de abyuz pipul dɛn na dat east pat ɔf Fritɔŋ. Wi smɔl. Pa Sheki de kam, wi smɔl. We i de kam, na so mi grani de bay ɔl di vɛjitebul. I de pak. Na dat Bombay Street, i de pak midul. Bikɔs da tɛm de Bombay Street na bin tu we. Motoka de go dɔŋ, di wan say de go ɔp. Motoka dɛn de kɔmɔt frɔm Cardew Street, na Cardew Street na de, yɛs, Cardew Street frɔm Patton Street, dɛn tɔn kam insay Cardew Street, tɔn kam insay Bombay Street. Di wan dɛn we de go dɔŋ, dɛn de go stret dɔŋ. Dɛn ida tɔn Goree Street, ɔ if dɛn de go stret dɔŋ to di makit, di onli say we dɛn alaw to tɔn, sɔntɛm dɛn wan go Fourah Bay Road, dɛn de tɔn na Elba Corner. Ɔ sɔmtɛm, if nɔto bizi makit de, bikɔs Satide makit, na in pipul dɛn kin de na strit ɔlsay. Bɔt ɔda dan dat, nɔmal dez, pipul dɛn de insay di makit. Pipul dɛn nɔ bin de sɛl na strit. Na insay di bildin na de dɛn de. Ɛvri sɛkshɔn gɛt in sɛkshɔn. Ɛvri makit gɛt in sɛkshɔn. Di onli pipul dɛn we yu go si na dat Montague Street say so, dɛn de we de sɛl plasas, dɛn de we de gren di plasas. Dɛn if yu go di baksay, dɛn de we de sɛl rɔ fish. Na dɛn de awtsay towɔds di strit say, bɔt dɛn nɔ de na di strit. Motoka dɛn de pas fia. Trɔk dɛn de pas fia. Poda poda dɛn, na frɔm Fourah Bay Road de, na de dɛn de pas. Fourah Bay Road da tɛm de, dat de na bin tu we. Dɛn Fourah Road, dɛn di ɔda strit we de dɔŋ da na wetin dɛn kɔl da strit de, usay di Dovecot de? A dɔn fɔgɛt da men strit de egen to usay di bekri de so. Guard Street, Guard Street. Na bin tu we. So Sylvia, fɔ lɛ a tɛl yu se, a no yu famili, a no wetin na di tin. Mi mama we bɔn mi na Mɛnde uman. Da Mɛnde tɔng de we Mami Nyawa, Mami Nyawa na in put mi mama dɛn Bondo. Mami Nyawa in Bondo Bush. A nɔ bin ɔndastand mɔch ɔf di mitin dɛn we mi grani ɛn granpa dɛn bin de go na da Mɛnde tɔng de, bɔt wetin a no, most ɔf wi di granpikin dɛn, if wi rich de, wan mami bin de de sɛl pach granat, na Mɛnde mami. Ɛn ɔl di Mɛnde dɛn we bin de ɔnda, ɔl frɔm Pujehun. Di tɛm na ya na dɛn de kɛr wi go fɔ go tich wi bɔt di Mɛnde kɔlchɔ. Ɔntil we di meyɔ, Pa Faraba, bin de as meyɔ, wi smɔl. Ɔntil we pat ɔf da Mɛnde tɔng de, ɔl dɛn ISU, Pa Sheki in bɔbɔ dɛn, di bad bɔys, we dɛn kam dɛn put faya. Bɔt Mɛnde tɔng, wi dɔn bɔn naw, dɛn de ribil Mɛnde tɔng. Dɛn de ribil am. We yu go ɔp, yu si di big big tank. Yu si di Mɛnde chɔch, di Methodist chɔch. Ɔl di Mɛnde dɛn na da ples de, na frɔm Pujehun. Yu go gɛt ɔda wan dɛn we kɔmɔt frɔm Kenema ɛn ɔl dɛn, bɔt dɛn di majɔriti dɛn de we dɔminet na di Pujehun pipul dɛn. Na yanda, na de dɛn de kɛr wi go, wi de si dɛn anti dɛn, dɛn ɔnkul dɛn. Yanda. Na ɔntil we di wan dɛn we day pan faya naw o, we sɔm dɛn diskɔrej, dɛn ritɔn bak. Na in wi Mɛnde sɛkshɔn stɔp. Mi mama wit in sista, na dɛn bin de go Pujehun, Pendembu, dɛn go go, dɛn kam bak. Bɔt dɛn nɔ bin de kɛr mi go. Mi anti sɛf, i nɔ bin de kɛr in yon pikin dɛn bikɔs wi bin smɔl. Bɔt dɛn bin de go, go si dɛn famili dɛn we bin dɔn ritɔn om. Dɛn bin de go. So, Sylvia Blyden, una famili nem. A dɔn no una famili nem. Da Blyden nem frɔm a smɔl. Ivin we a bigin du dɛn ɔdio ya, we a bigin du dɛn ɔdio ya, de bigin du. We a de go Amɛrika to mi stɛpdadi, wetin i wɔn mi, i se, "Bi kiaful, Sylvia Blyden." Yɛs, mi dadi, i de, mi stɛpdadi de ɛvin tide. I tɛl mi, i se, "A de wɔri fɔ yu." I se di kɔlchɔ nɔ ɛva lɛf Salon. Di APC kɔlchɔ nɔ ɛva lɛf Salon. Ɛn if ɛnitɛm APC dɛn gɛt da chans, dɛn go snup wɔs dan wetin dɛn du both in the 60s, the 70s, we una dɔn de, ɛn wetin dɛn du all throughout the one party system. I se, "So be careful," my stepdad warn me. Sylvia, how on earth yu se yu na big sista? Yu de stand ɔp fɔ bi a brokos bitwin yu smɔl sista ɛn in ɔzban, we na di prɛsidɛnt ɔf wi kɔntri. Yu de paswɔd. You hated President Bio sote you hated him pass the world. How you become a big sister like that? And how Mrs. Bio nɔ ivin ebul sidɔm mek in kɔnshɛns tɛl am se, "No, this is not right"? Bikɔs tide, Mrs. Bio, i dɔn big pas Salon. I dɔn big pas Sierra Leone. Ɛn i fɔgɛt se na Salon gi am di ɔpɔtyuniti. Bikɔs if i fɔgɛt insɛf, mek i go luk bak in pikchɔ dɛm we dɛn bigin kampen, we i bigin kampen, lɛ i luk insɛf, aw i bin de, wetin i bin de du. Ɛn we i lɛf na ya so, if yu tɛl wetman, dɛn go aks yu se, "What job were you doing before you become a first lady?" So if yu nɔ no da wan de, if yu nɔ no se wetman dɛn na di most of the hypocrite pipul dɛm, wɛl, dat min se something is wrong with her. Bɔt wetin mi no, Mrs. Bio, she's an APC sympathizer. Yes, she's an APC sympathizer. Na dis mi bin dɔn de tɔk. Wi gɛt satin pipul we dɛn nɔ bin de pik it up. Tide, Sylvia, yu kam tɔn kankanwɔm. Yu tink se yu go disrɛspɛkt wi prɛsidɛnt? Hell no, i nɔ go wok. If yu wan sɔpɔt yu sista, sɔpɔt am. If yu sista se Prɛsidɛnt Bio in wokman dɛm we i apɔynt, Mrs. Bio nɔ nid fɔ lɛk dɛm. Nɔto fɔ am dɛn de wok fɔ. Dɛn de wok fɔ wi kɔntri. Nɔto Mrs. Bio wi vot fɔ. We voted for President Bio. Bɔt ɛnitin we go bring disrɛspɛkt to wi prɛsidɛnt ɔ wi pati, wi, sɔm ɔf wi, wi nɔ de beg to nɔbɔdi. Wi go stand ɔp, wi go rizist. Di sem we we a rizist Fatmata Sawaneh in tɛm. We Mrs. Bio kam, i bring kɔnfyushɔn, i bring fraudulent voting insay wi pati. So many people didn't see her. They didn't see what she was doing. If Mrs. Bio tide, you are the first lady of that country, eh? Yu wan kɔmpit wit sɔmbɔdi we se na yu ɔzban, we di kɔntri vot. If yu ɔzban nɔ bin bikɔm a president, you will never be a first lady in the first place. Bɔt tide, yu fil se yu dɔn big pas Salon. Ɔl di millions of people we layn ɔp fɔ vot, yu wan disrɛspɛkt dɛm. Wi nɔ go gri. Wi nɔ go se bikɔs wi papa sik, wi fɔ it dɔkta shit. Nɔ, wi nɔ go it da dɔkta in shit. Wetin go apin? Da wi papa de go day ɛn wi go mek mɛribak. Wi go rizist to wi las brɛt. Bɔt SLPP, una we nɔ gɛt sɛns, una we de gbele gbele, SLPP nɔto una papa, na wi pati. Wi fɔ sɔpɔt wi pati, kɔm ren, kɔm shayn. Bɔt ɛnibɔdi, Sylvia rɛdi fɔ bring dis pati dɔŋ bikɔs APC dɛn de pan kuskas. Sylvia fil se i go bring nɔnsɛns kam na dis SLPP. Wi go rizist yu, Sylvia Blyden. Wit wi las brɛt, wi go rizist yu bikɔs wetin du? Yu na wokuman, na wok yu de wok fɔ Mrs. Bio. We all know that. Yu na wokuman. Bɔt di wok we yu de wok na kongosa wok. Yu want fɔ bring dɔŋ wi pati, i nɔ go wok. Go bak, Sylvia Blyden, go mek kes wit yu APC pipul dɛm. Lɛ una kam to wan. Lɛ dɛn apɔynt yu as di flag bearer. Lɛ yu bikɔm da fɔs uman prɛsidɛnt. Bɔt if yu se yu want fɔ bring dɔŋ SLPP, Sylvia, wi de rizist yu. Lɔnta dis na di nɛt wan nɔmɔ. A gi yu gud nɛt, ya? Una shia.